Kaning rai mat wa nga yang, anhte hpe tsaw ning n lang. Kaning rai mat wa nga yang, wora hkran de lai sha, tim ningli kaja hkai hta, htoi sin e mung du na, dai anhte kabu shara, kaning rai mat wa nga, lai mat wa, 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 mai kaja gade lu ta, kaning rai mat wa nga. Ngwipyaw ai shaning nnan rai u ga, Happy New Year's. 2026 ning shaning nnan na mungga hte nu wa ni hpe n-gun jaw dat na hkawhkang lu majaw, kabu chyeju dum ai hku re, tsawra nu wa ni. 2025 hpe anhte lai di sai. 2026 de anhte dai ni shang kabye sai hku re. Anhte shawng lam hpa baw byin na re anhte n chye ai, tak n mai ai, sawn n mai ai, rai timung, anhte gaw lai di ra ai. Dai majaw, shaning nnan, shawng nnan na, ndai January 1, 2026 shani na mungga hku nna, bandung du hkra gat ga, ngu ai ga baw hta, Chyum laika daw masum ram hpe hti na n-gun jaw dat mayu ai law. Shawng nnan ngai hti mayu Chyum laika gaw, Hebre masha ni hpe shagun dat ai laika daw kaba 12, kaji 1 kaw na 2 re. Ya ndai hte wa law la ai sakse ni gaw, anhte hpe sumwi zawn wang kawan da mi ai majaw, anhte mung, numdaw numdan re ai lit nlang hte hte, kap loi la ai yubak hpe kau da nna, makam masham a npawt nhpang hte jahkum tsup ya ai wa Yesu hpe azi yu let, anhte gat na matu san da ai lam hpe shakut sharang let gat shadu wa ga. Anhte Hebre masha ni hpe shagun dat ai laika hta, Yesu hpe azi yu nna, anhte gat na bandung du hkra, ndai gaw shakut sharang let nga lawm ai i, anhte grai shakut ra na re ngu na, shawng nnan ndai Chyum ga hpe hti mayu ai. Nambat lahkawng mungga hku na gaw, ndai 2 Timohti, ndai daw kaba 4, kaji 7 hpe hti mayu ai. 2 Timohti laika daw kaba 4, kaji 7. Ngai gaw kaja ai gasat gala lam ngut se ai, gat shingjawng ai lam htum hkra gat shadu se ai, dai makam masham hpe ngai a manoi nga ni ai. Kasa Pawlu shi gat na matu tawn da ai bandung du hkra gat sai lam hpe sakse hkam da ai lam re. Dai na, 1 Korinhtu daw kaba 9, kaji 24 hte 25 hpe bai hti mayu ai. Gat shingjawng ai shara e yawng gat ma timung, marai langai wa sha dai kumhpa lu la nga ai. Nanhte n chye nga myit ni? Shing rai, nanhte lu la hkra gat shingjawng nga mu. Shingjawng poi hta hkying hkat ai ni gaw lam shagu hta htang gam nga ma ai. Shanhte gaw hten byak chye ai janmau lu la hkra sharang ma ai. Anhte chyawm gaw hten byak n chye ai janmau lu la hkra sharang ga ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai mungga ni hta lakap nna, 2026 ning shaning nnan de gat sa wa na matu, bandung du hkra gat na matu, lam mali hpe n-gun jaw mayu ai. Anhte Hkristan asak hkrun lam gaw i kagat ai hkrun lam kaw kagat nga ai ni re. I tsun nga yang gaw, anhte marathon i, ndai lam galu hpe kagat nga ai ni re. I, ndai Myen hku yang gaw tawi kagat nga ai ni re. Dai law gaw, ndai kagat ai lam hpe English hku gaw race ngu nna i dai hku tsun ai, RACE, race ngu gaw i kagat ai lam re. Dai law gaw, ndai ga hkaw langai langai hta lakap na ndai mungga hte n-gun jaw mayu gaw, shawng na ga hkaw gaw, dai ni anhte sharin la na matu gaw, ndai reach forward with persistence, ye, ndai n-gun atsam marai hte gat ga. mi Hebre masha ni kaw mu, shagun dat ai laika kaw mu anhte tsun sai i, gat du na bandung de shakut sharang let gat ga, atsam n-gun dat ra na re. Tsawra nu wa ni, anhte dai ni kagat ai shingjawng ai hkrun lam hta, ndai shingjawng poi yin ndai galu aten ndai lam galu gat shingjawng ai hta, chyang na n ahkyak ai, du na ahkyak ai. Dai majaw ndai gaw anhte gaw i shakut sharang ai ngu dai re. Dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta i anhte dai ni na mabyin matsa Myen mungdan a 2025 ni hpe yu dat ai shaloi, hkram myi prwi tsinyam tsimdam jam jau ai anhte hkrum hkra nga ga ai. Anhte dai ni asum n jaw ai sha, 2025 ning hpe anhte lai di lu ai, ndai lam mu, dai ni anhte shakut sharang ai lam re. Dai majaw i anhte hkam sharang ai myit hte, tsam mari anhte matut na naw shakut ga, nu wa ni myit n daw ga, anhte a matu kaga n nga sai. Bandung du hkra anhte sharang let, madi shadaw hkat let, myit hkrum let, matut hkawm sa ga, ngu na shawng na, ndai gat shingjawng ai lam, R ngu ai i ndai reach forward with persistence ngu ai, ndai ga hte n-gun jaw mayu ai hku re. Nambat lahkawng gaw i ndai A ngu ai i ndai ga hkum hta, apply yourself with purpose i ndai, anhte bandung tawn na kagat ra ai lam hpe ndai gaw tsun da ai. Dai ni Hebre masha ni hpe shagun dat ai hta, Yesu hpe azi yu na, anhte kagat na matu tsun ai. Dai ni anhte Yesu hpe azi yu na, anhte kagat jang, anhte n-gun lu na re. Kasa Pawlu tsun ai, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai Hkristu a majaw yawng hpe ngai hkam sharang lu ai, awng dang lu ai lam tsun ai re. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte makau grup yin hpe anhte yu na kagat yang ba na re, hkrit na re, anhte asum jaw mayu na re. Dai ni anhte Yesu hpe azi yu ga, wudang hta anhte a matu jen hkam ai, asak sum hkam ai Yesu gaw, dai ni wudang kaw na hkrung ai maga de bai du ai, anhte Madu re. Dai majaw Yesu hpe azi na hkawm yang, anhte n-gun lu na re, shi zawn anhte awng dang ai lam lu na re. Dai majaw, apply yourself with purpose i, bandung tawn na kagat ga, 2023 hta, anhte lu la nna, i janmau gaw htani htana sali wunli re. Kasa Pawlu mung tsun ai i, kaga ni gaw hten byak mat chye ai janmau hpe i ndai, shanhte myit mada na kagat ai, anhte gaw hten byak n chye ai htani htana janmau hpe anhte gaw bandung tawn ga. Dinghta ga hta hkrum hkra mat ai lam ni mahkra gaw, anhte tawn kau da ra na lam ni chyu re. Rai timung, anhte ndai dinghta ga na yak hkak jam jau ai lam ni hta bandung da yang, anhte n sum ai, bandung hpe ngang ngang tawn da na, dai ni anhte jahtum du hkra sa ga, 2026 ning htum hkra bai kagat ga ngu na tsun mayu hku re. Nambat masum hku na gaw i ndai anhte C ngu ai i ndai conquer with God's power i, conquer evil i, conquer evil with God's power. Anhte dai ni n hkru n hkra ai, nat Satan agung alau hpyen, ndai mahkra hpe nat a, i ndai a majaw, Satan a majaw byin hkrum hkra wa ai lam masing ni hpe anhte Karai Kasang a n-gun hte dang na matu n-gun atsam anhte ra ai. Ehpesu laika daw kaba 6 kaji 12 hta i, anhte hau hpe tsun da nga yang, anhte gasat ai majan gaw da asai ashan n re lam e tsun da i, ngai ndai Ehpesu laika daw kaba 6 kaji 12 hpe hti mayu ai. Rai timung, kaning rai nme law, anhte gasat gala ai gaw asai ashan hpe n re ai sha, du agyi ni hpe mung, ahkang aya lu ai ni hpe mung, ndai singmak nga ai mungkan a hpung dagu rawng ai ni hpe mung, sumsing lamu lahta tang e nga ai n hkru n hkra ai nat a luksuk ni hpe mung gasat gala nga ga ai. Dai ni anhte gasat nga ai gaw, nat a masing ni, nat a masa ni, nat a Satan a pat shingdang ai lam ni, maw mawn ai lam ni, woi awn ai lam ni hpe dai ni anhte gasat nga ai re. Dai ni anhte hkum shai san hpe n re ai. I dai ni anhte agung alau mahkra gaw anhte a, i ndai masa langai mi galai na matu, dai ni anhte shakut nga ga ai re. Dai majaw ndai lam ni hpe anhte gaw anhte atsam hte gasat na n dang ai. Dai majaw anhte Karai Kasang a atsam ra i, conquer evil with God's power i, Karai Kasang a atsam de gasat ga. Grau na ndai gaw i, ndai n-gun lu dik ai i, n-gun lu dik ai chyum daw langai hpe tsun ga nga yang gaw, 1 Samuela laika daw kaba, ndai 1 Samuela laika daw kaba 17 i, ndai kaji 45 kaw na i, Dawi Gawliat hpe gasat ai shaloi tsun ai ga re. Dawi mung, nang gaw ri nhtu hte ngai hpang de sa ndai. Ngai chyawm gaw nang roi rip ai Israela hpyen laba ni a Karai Kasang, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa a mying nsang hte nang kaw sa ring ngai. Dai ni Dawi gaw Gawliat hpe Karai Kasang a amying hte atsam hte sa ai lam tsun ai shaloi, dai ni Gawliat hpe dang ai. Dai ni anhte hkrum hkrang nga ai, nat a, Satan a masing masa lam mahkra hpe mung, dai ni anhte Karai Kasang lawm yang, dang ai ngu hpe anhte kam ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 139 hta, ndai lam i Karai Kasang gaw atsam rawng ai lam hpe anhte Chyum laika hta dan dang dang mu lu ai. Shakawn Kungdawn daw kaba 139, kaji 8 kaw na 10 hpe hti na, sumsing lamu de lung wa yang, dai yang e nang nga nga ndai. Katsan ga e ngai panyep nyep yang, dai hta e mung nang nga nga ndai. Jahpawt manap a singkaw hpe ngai la nna, nammukdara jahtum e dung nga yang, dai yang e mung na a lata ngai hpe woi nna, na a hkra lata ngai hpe a jum nga na ra ai. Nu wa ni, dai ni Karai Kasang gaw yawng hta nga ai, yawng hta atsam rawng ai, yawng hpe chye ai Karai Kasang re. Karai Kasang atsam hte kamhpa nna, dai ni anhte n hkru n hkra ai hpe anhte padang dip la ga. Jahtum gaw, ndai i, ndai E ngu ai i, ndai kagat ai i lam a, ndai race a E ngu gaw, hpa baw hpe tsun ai ta ngu yang she, endure hardness with patience i. Anhte yak hkak ai lam mahkra hpe myit galu ai hte hkam sharang nna, dai ni anhte lai di na matu re. Dai ni Hkristan ni a sak hkrun lam hta wudang lam re, wudang lam ngu gaw, si ai lam re, jam jau ai lam re, ru yak ai lam re. Moi na sape ni kadai mung pyaw nna i asak sum ai lam n nga ai. Yawng hkra tinang asak jam jau nna i ndai hkrat sum mat ai, si hkrum mat ai ni chyu re. Dai majaw ndai Hebre masha ni hpe shangun dat ai laika daw kaba 12 gaw, ya ndai hte wa law la ai sakse ni gaw anhte hpe sumwi zawn wan kawan da mi ai majaw, ngu ai i. Ya ndai hte wa law la ai sakse ni ngu gaw, ndai Hebre laika daw kaba 11 hpe yu dat ai shaloi, makam masham a majaw si hkrum ai, kamsham ai ni a lam hpe tsun da ai. Gade jam jau si hkrum ai ngu gaw, anhte Chyum laika, Hebre laika daw kaba 11 hti ga. Dai majaw, ndai ni gara hku si mat ai, ndai ni gara hku hkam sharang ai, ndai ni gara hku hkam jan lu ai hpe ka da ai lam ni rai nga ai. Dai majaw, ya ndai hte wa law la ai sakse ni gaw, anhte hpe sumwi zawn wang kawan da mi ai majaw, ngu gaw, dai ni shanhte zawn anhte mung hkam sharang ai myit hte, myit galu kaba hte dai ni anhte du wa na, 2026 ning a yak hkak ai lam hpe anhte dang manga na matu shajin da ga. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte grau nna Myen mungdan hta nga ai anhte mungchying masha ni a matu, anhte hpawt de hpa baw byin na, hpa baw byin mayu ai, ngu nna anhte myit na n gwi mat saga ai. Anhte gwi ai gaw, anhte shajin da ra gaw, byin wa hpe gara hku hkam jan nna, gara hku anhte sakse tai na, Hkristan langai hku gara hku nhtoi jahtoi na, gara hku jum tai na, yak hkak ai hta dai ni anhte kasi madun ga. Hpang jahtum gaw, Yesu Hkristu gaw anhte hte rau kagat ai, ngu hpe n malap ga. Ndai 1 Yawhan laika daw kaba 5 kaji 4 hte 5 gaw, Yesu Hkristu hpe sha kamsham ai wa n rai yang, mungkan hpe kadai awng dang na? Yawhan laika daw kaba 16 kaji 33 hta mung, mungkan ga hta nanhte jam jau hkrum na rai timung, dak ring dak ang rai nga mu, shaja nga mu, ngai gaw mungkan ga hpe dang kau sai nga tsun ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte gat du na bandung du hkra, gat gat ga. Yesu anhte hte rau kagat nga ai ngu hpe n malap ga, mungkan ga htum hkra, ngai nanhte hte rau rai nga na re, ngu ai. mungga hte 2026 ning hpe lai di sa wa ga law, ngu nna yawng hpe n-gun jaw dat mayu ai law. Chyeju kaba sai. Lai mat wa, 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 mai kaja gade lu ta, jan ni htoi lai mat wa.